Kust on tulnud Eesti nimi? Rooma ajalooline Tacitus pani umbes aastal 98 pärast Kristust kirja rahvanimetuse Aesti, millega tõenäoliselt tähistas Balti rahvaste eelkäijaid. Mõne oletusel ka kõiki Läänemere idakalda rahvaid. Mitmel eri kujul esineb see nimetus nii hilisemates ladina kui ka germaani allikates. Teise aastatuhande alguseks mõeldi selle nime all juba tõenäoliselt eestlasi, kes tollal nimetasid end maarahvaks. Kas me aga teame, mis keele sõnast see nimi on pärit? Kindlat vastust ei ole, ent välja pakutud seletused võib jagada nelja rühma. Kõigepealt kooti või muinasgermaani sõnatüved, mis on tähendanud näiteks kas viljakuivatusruumi ehk reheahju või merevaiku. Teiseks on nime seotud balti keeltega, täpsemalt tüvega, mis on tähendanud maad, nurme või põldu. Kolmandaks on nime seletatud germaani keelte ida tähistava tüvega. Nii oleks Estland sama, mis Ostland. Neljandaks on välja pakutud mitmesuguseid ladina tüvesid, näiteks Aestuarium, Jõesuu laguun või Aestus Maaris, Tõus ja Mõõn. Fantaseerigem pisut. Lennart Meri oletas teatavasti, et roomlaste tuule on sama, mis Saaremaa, pidades tuule nime tule sõna kajastuseks, mis viitab Kaali meteoriidile. Kaudne kinnitus tema jaoks oli ka Eesti nimi, mille lähteks võis olla ladina aestus, kuumus, palavus, leitsak ja Vana-Islandi eissa tuli. Nagu me teame, on naaberrahvad Eestit nimetanud mõne maakonna järgi. Nii on Virumaa andnud soomlaste Viro ja Ugandi lätlaste Igaunia. Mis oleks, kui sama oleks juhtunud ka nimega Eesti? Germaani hõimudele oli ju Saaremaa lähim maakond. Sel juhul oleks Saaremaa nimi Tulemaa, tõlgitud ladina ja germaani keeltesse ja selle nime oleksime Eesti nimena võtnud omaks 19. sajandil. See on küllap liiga ilus lugu, et olla tõsi. Ent kohanimede seletamine ei ole sageli täppisteadus, vaid oma osa selles võib olla ka luulel. Kui võimalik, tuleks neil kahel vahet teha.